Caan ṭha caan sunglawi kan petu hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nu le pa hna nan hmai kan in hmuh dih hna kan i lawm tuk hringhran. Kan fale an vun lam cio tikah khan zeitluk in dah hringtu nu le pa simi nan i lawmh lai ti khi keimah tein khin kan fil piak tu hna kan fil piak tuk hna. E nan fale cio Pathian nih dawt hna chim an ngai ṭhan ṭha in an ṭhang. Nihin ni ah ka zawn si Sunday ah te caan a hmangmi ah hin a donghnak a hmangmi zong an um. Atu zan lei in minung 40 te tanghra he min cazin ning cu minung 40 an si. An zapi tein tuzan lei ah an graduate cang lai i mino sinah an kal cang lai. I Pathian nih a kan dawt, thlua a kan chuah, fanu fapa tampi a kan pek. Cu pinah mino zong tampi an i chap lai. Minung 40 an rat lai tikah hin ka zawn hin nan i tlum ti te lai lo. E mino upa lei zong nih ṭha tein rak kan zohkhenh piak hna u, rak kan don piak hna u, nan lakah ngakchia bik an si lai. A ṭhihruai zia rak kan thiam piak hna u timi te kha vun chim ka duh. Cun thawngṭha lei kan luh hlan ah thaizing summer school kong he khan tlawmpal te thawngthanh ta ka duh. Thaizing kha kan theih cio bantuk in ka zawn ah hin ruak thla um lai caah khan nan fale summer school a kaimi an um sisi ahcun zaangfahnak tein ka zawn life center lei in khin rak kan thlah piak te hna u law timi te kha sawm kan in duh hna. Ka zawn biakinn pi lei hin luh loin life center lei khan nan rak luhter te hna lai timi te kha vun thanh kan duhmi hna cu si. Cun kan kai tawn ning in kan kai ko lai, zanlei pathum ah ṭha tein nan rak don ṭhan te hna lai timi te kha vun chim ka duh. E kan caan hi atu hi dih ding si cang. Nazi ning in kan kal ahcun te atu hi a dih ding a si cang na tein rak kan theithiam u law kan nih cu kan nin hmuhsakmi tete hna kha tampi um caah si ti tu kha rak kan ruat piak thiam u law. Khattelei ah kan nau le tang nga in a tanglei kan kaltakmi an um rih. Anmah pawl tu hi an vuivai ngai cang lai te, pum dih zok seh ti hin duh cang lai i kei tu cu minute 10 hrawng te chim khawh kaa zuam lai i ka luan sual si le rak ka ngaithiam te u timi te kha vun nawl kan duhmi hna cu si. I chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun phungthluk bia a ngan 22 a hme paruknak te kha si. A zulh awk a simi lam cu a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law cucu a upat tikah a pialtak ti lai lo timi hi si. E ngakchia kong fale cawnpiaknak kong hi nu le pa hmai ah chim hi ningzak ngai si ko nate tu in an sia herh an duhfah tuk caah si timi tu kha rak kan theih piak thiam u timi te kha vun nawl kan duh hna. Kan nak in experience a ngei deuhmi fa tampi ngeimi lawng te nan si, nan theih dih ciami si na te tu khan kanmah nih kan sia herhmi te tu kha vun chim ka duhmi si tu zingka caan ah. US ram ah kan um tikah hin kan fale cawnpiak hi an har ngaingai ti hi hopoh nih kan theih dihmi si. Ka zawn nih nan fale zong hi zoh hna u law atu ni caan a hmangmi hi ka tangruk in a cunglei pawl he hlei in chim an ngai lo ngai cu. E ka zawn a ṭhangmi hi cun rak i dang deuh. E nu le pa zong nih hin kan cawnpiak ning hna hi nu le pa cheukhat cu ka zawn a ṭhangmi zong kan um i Laitlang lei a ṭhangmi zong kan um tikah kan cawnpiak ning hna hi aa lo lo. A chim an har taktak. Cheukhat fa cu chim an ngai tuk hoi i zaangfak khin si hoi. E chim a ngai lomi ni le siasiam ah tiang he an ṭahtermi hna le an kan ṭahtermi hi tlawm ti lo. E khatiang in khin kan um tikah hin khua pakhat ka ruahmi cu aw Laimi kan si tikah hin Laitlang in kan ra, khoika ram hmun kan phak hmanh ah kan miphun hi a thlau kho ding kan si lo caah hin a pakhatnak ah cun nu le pa nih hin kan cawnpiak hna kan cawnpiak hna hi a herh timi te hi si. Cucu zeidah si ti si ahcun kan nunphung in kan rak i ratpi mi te hi nu le pa nih hin inn ah nan fale hi rak kan cawnpiak u ti rak kan chimhpiak u ti kan duhmi um. Cucu nu Laimi kan nunphung i kan i ngeihmi cu i upatnak ti hi si. Mah nak upa deuh kha na ṭihzah hna lai, na upat hna lai, na nau le kha na dawt hna lai timi na ni na ṭang a si, na pu a si, na pi si timi te, na siama si a chimh na ngai lai timi te hi cu zing fachir te hi Sunday school an rat ah hin rak kan cah piak u ti hi kan duh. Inn hmanh ah khin nan chim khawh ti lomi khi Sunday school an rat tikah hin a zual. Yati cun kan nih cu nu le pa kan si lo tikah nanmah nih nawl nan ngeih bantuk in khan nawl a ngeimi kan si lo. E mah tikah pakhat khat nu le pa nih cun velhnak nawl zong nan ngeih hna i tuknak nawl zong nan ngei hna. Natein kanmah siasiama nih cun khakha nanmah nih dah nawl na kan pek ti lo ahcun kan tuah khawhmi si lo caah hin Sunday school na kai ah na siama te chimh na ngai lai, na sia te chimh na ngai lai timi hi cu rak kan tenh piak lengmang u. Motor cung nan ṭum lai ah khin rak kan chimh piak lengmang u timi te hi chim ka duh. Cun siasiama bia ka ngai lai timi hi bia hi kamter lengmang hna u. Khati kan tuahter peng hna si ahcun an ngeih lo zongah an chim peng ahcun an tuah te dingmi thil khi si. E cucaah cun nu le pa nih hin nan fale nan cawnpiak hna kan theih ko, nan dawt hna kan thei ko na tein khate cu vun kan chap piak rih u timi te hi kan duhmi si. E cun ngakchia he a um pengmi kan si tikah kanmah siasiama ti hi siasiama te cungah lunglawmhnak bia chim hi nan fale zong cawnpiak hna u. Nanmah lila zong nih nu le pa zong nih hin siasiama te sinah hin lawmhnak bia chim hi zei ka te lai cu rak kan tlolh piak hlah u timi te kha vun sawm kan duh ṭhanmi hna si. Zei ruangah ti si ahcun inn ah Pathian bia in cheukhat cu kan cawnpiak ti hna lo. Biakinn ah an rat i Sunday school nazi pahnih an kaimi te mah hmanh ah khin nazi pakhat lawng hi cawnnak taktak cu kan ngeihmi si. I mah chung te i an cawn a cawnpiaktu an si tikah inn ah an theih bal lomi le an hngalh bal lomi hna kha Sunday school an vun rat tikah an cawnpiak an chimh hna tikah an lung a fian lo caan tampi um. I mah tikah siasiama te lungretheih caan tampi um. Kha bantuk caan te ah khan nu le pa nih zaangfahnak tein rak kan bawm hram u. Nan fale te inn ah kan fale cio an si ah Bible ca relpi hna u sih, chim hna u sih. Zeizong vialte hi innchungkhar in aa thawk dihmi si. Kan innchungkhar ah Bible ca kan relpi peng hna le thla kan campi peng hna si si ahcun kan phan tukmi Laiholh thiam lo te hna hi Laiholh an thiam ko lai. Nanmah cio zong ka zawn ah hin Bible carelnak in Laiholh thiammi tampi nan um ko. Cucaah cun nan fale zong hi inn ah Bible ca tam deuh in rak kan relpi piak u. Sunday school an kai tikah khan kanmah nih inn in nan rak tuah ciami kha thlaici nan tuh ciami kha kanmah nih ti kan in toih piak ṭhan hna lai. Nu le pa nih khate kha rak kan zuam piak hram u timi te kha vun chim ka duhmi si. I ka zawn ah donghnak bik ah te vun chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun ngakchia kan cawnpiak tikah kanmah hrimhrim hi zei ka ti lai nunzia dawh kan ngeih hmasa a hau. Kan fale lawng kha nunzia dawh in nung hna seh, ṭhang hna seh tiin cawnpiak si loin keimah a nu hrimhrim, keimah a pa hrimhrim, a u hrimhrim zong hi, a siasiama hrimhrim zong hi zeitindah nunzia dawh ka ngeih lai timi hi Pathian sinah bawmhnak kan hal peng a hau. Pathian sinah zei ka ti lai cu hngalhnak, fimnak, thiamnak he kan hal peng a hau. Kanmah tein vawlei cungah ummi kan si bantukin sualnak a khah tuk caah hin kanmah tein kan ṭha kho lai lo, kan ti kho lai lo natein Bawipa bawmhnak kan hal sisi ahcun Pathian nih lam a kan hruai lai i kan fanu kan fapa zong hi kan hruai khawh hna lai i lam ding lam ṭha ah kan phakpi ko hna lai timi te kha vun chim ka duhmi si. Cun a donghnak bik ah te vun chim ka duh rihmi zeidah si ti si ahcun Pathian nih kan fanu kan fapa hna hi biakinn tiang phakpi lawng hi a kan duhpimi si hrimhrim lo. Biakinn tiang si loin amah a ke hram ah phakpi hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cucaah cun nu le pa simi vialte hna siasiamah zong ka zon hin tampi kan um. Kan fa kan nau le hi kan chimh kan cawnpiak tik hna hin biakinn tiang lawng si loin amah ke hram tiang a phakpimi ka si maw si lo timi te hi kan nunnak ah hin i check cio hna usih. Atu ah tanghra pawl hin vun dih cang lai i zoh hna ulaw nan fale lawng te an si. Kan bu ah KG ka palh lo ahcun te tangcheu tangkhat an kai in Sunday school kan chimh kan cawnpiak mi lawng te an si. I mah vialte Sunday school an kai chungah hin nu le pa nih ka fa zeidah lawh, ka fa hi CE ah ṭha tein a um ah um lo timi hi ka veh bal ko a timi nu le pa nan kut ka thlir piak hmanh u. Pakhat hmanh nan um lo cu ti. Nan fale kha biakinn ah nan ra i cheukhat cu class lei hmanh nan thlah hna lo. Ka zawn ah hin nanmah nan rak lut, an nu anmah tein an kal i class chungah an lut ma lut lo ti hmanh nan thei hna lo cu. Upa deuh pawl hi class chung luh hmang lo in ti a kam hrawnghrang ah ummi tampi an um. Security pawl nih hin a kan kawl piak tawn cu. E mah pawl kha nu le pa zong forh kan duhmi hna cu nan fale zeitluk upat an si ko zong an upat cang ko zong ah khan an class tiang te tel cu zul hna u. Cun class chungah ṭha te mah an um ma um lo timi hi rak kan zoh piak lengmang u. Sia siamah te nih kan chimmi hna nakin nu le pa nan. nu le pa nih nan rat i nan rak bihmi hna khi hmual a ngei deuh. Ka nu ra ka pa ra timi an theih ahcun an holh ngam ti lo. Siasiamah cheukhat cu an chimmi hna hi an ngai duh lo cu an kan chimmi hna hi an kan ngai duh lo. Tikah kanmah nih dai u tiah ka hra kan chimmi nak hin nan mui te a ki tein an in hmuhmi hna hmanh khi an deih deuhnak si. Caah cun nu le pa hna nan fale combine service kan ngeih caan ah khin rak veh lengmang hna u, rak bih lengmang hna u. Na fanu chim a ngai maw, na fapa chim a ngai maw timi te hi rak veh lengmang hna u timi te kha nawl kan duhmi hna cu si. E Pathian nih fanu fapa a kan pek tikah hin ka chim cia bantukin a thluachuahnak ro sung an si i mah ro sung kha ṭha tein kilven ding, zohkhenh ding hi kan rian a si chih. Fanu fapa a kan pek tikah hin a thluachuah ngeih lawng si loin le a thluachuah hel lawng si loin hin Bawipa nih a ka pekmi ka fanu ka fapa hi a ke hram ka phakpi maw, a nunnak ah Jesuh Khrih ngei taktak maw, Pathian nih a ka pekmi thluachuah hi ṭha tein ka kenpiak maw kenpiak lo timi hi kanmah cio zong hi kan nunnak ah hin i check ṭhan hna u si timi te kha vun chim ka duh. Cheukhat nu le pa cu zarhte zan pumh te hna zongah te ka hin kan ratpi hna i a ṭha tuk. Natein Bible ca an rel dih bak khin an chuak i gym ah zeidah an tuan an thei lo. Kan hnu lei kha mino camp an rak kir lio kha CE nih Bible study kan tuahpi hna lo. Zei ruangah ti si ahcun ka hin i pum ve hna seh law Pathian bia ngai ve hna seh ti kha kan duh hna. E ka zawn ah kan rak chiah hna tikah nu le pa nih ṭha tein nan pawng ah nan ṭhutter ti hna lo tikah CE classroom pakhat an kan bauh piak i candy vialte an fir dih, a hmeih ṭong vialte, ṭhutden vialte han thluk dih. Khatiang in kan fale hi cingchian a cingmi tampi an um. Ca cun nu le pa nih kan pumpi hna zong ah hin kan pawngte ah ṭhutter ko hna u sih. A deih an deih khawh chung daihnak in i zuam hna u sih law ngakchia an si caah an i tue ko lai. Natein aw thangpin an holh lo chung paoh cu kan pawngte ah hin ṭhutter peng hna u sih law ka zawn biakinn ah pumh a hram thawk in a dih tiang hi kan sinah an ṭhut khawh lo ding si ahcun zei ka ti lai cu CE a ṭha tein kan zohkhenh lo lio hna te hna si sual ahcun nanmah tu nih a chimh hrim zia rak kan thiam piak u, a leng lei ah ṭha tein rak kan zohkhenh piak u timi te kha vun nawl kan duhmi hna si i ka bia tlang ko ma te vun chim ka duhmi cu nu le pa kan si ah, siasiama kan si ah, u le nau kan si ah, kan zapi tein kan fa kan nau le hi lam ding lam ṭha an zulh nakhnga ding caah a cawnpiaktu le nun a hruaitu cu keimah ka si timi te hi kan nunnak ah hin i theih hna u sih law Pathian nih a kan pekmi fanu fapa kan thluachuah vialte hi amah a kan petu Pathian sinah a phakpitu ding nu le pa siasiama u le nau si ko hna u si timi te kha a donghnak ah chim ka duhmi si lawmhnak tampi ka ngei.